Bonjour à toutes et tous, dans cette nouvelle vidéo, nous allons voir comment utiliser les marqueurs dans Logic Pro 10. Alors l'utilité de ces derniers pourrait paraître peu évidente, mais sur une chanson ou encore un projet de bonne taille, cette fonctionnalité pourrait bien vous faire gagner un temps précieux. En effet, vous aurez par exemple besoin de passer d'une section à une autre, du couplet au refrain par exemple, d'un simple clic sans devoir jouer avec la tête de lecture de Logic comme font beaucoup, hélas, de débutants. Comme beaucoup d'autres éléments, les marqueurs sont de base cachés, entre guillemets, ce qui vous obligera à aller les activer dans les préférences de Logic, juste ici, dans les options avancées. Ensuite, ce sera plutôt simple. Alors, vous avez deux possibilités, soit utiliser l'outil crayon comme ceci, et en ouvrant les pistes globales, utiliser ici avec le crayon, eh bien, à l'endroit où vous voudrez rajouter un marqueur, eh bien, cliquez tout simplement. Alors ici, on peut dire couplet, ici, on va dire refrain, couplet, etc. Mais il y a une autre solution qui, elle aussi, est assez simple. Il suffit tout simplement, je vais me remettre sur mon outil pointeur, utiliser le petit plus ici, et en déplaçant la tête de lecture, on fait plus, on fait plus. Ce sont deux méthodes assez équivalentes. Ce sera à vous de choisir en fonction de vos habitudes. Pour supprimer un marqueur, ce sera très simple. Il suffira tout simplement d'en sélectionner un et d'utiliser la touche Supr de votre clavier. Jusque-là, rien de bien compliqué. Pour renommer un marqueur, on double-clique dessus. Ici, on va mettre couplet par exemple. On valide. Ici, refrain par exemple. Ici, couplet, etc., etc. Petit conseil, je vous encourage à mettre de la couleur sur vos marqueurs pour que visuellement, vous puissiez bien vous rendre compte de l'endroit où vous vous trouvez. Petit rappel, pour ouvrir la palette de couleurs, il vous suffit d'utiliser le raccourci Alt-C, de sélectionner le marqueur de votre choix et d'utiliser là aussi la couleur de votre choix pour que visuellement ce soit plus pratique. Qui dit marqueur dit forcément la possibilité aussi de pouvoir se déplacer de l'un à l'autre très facilement. Pour cela, il suffit d'utiliser le raccourci Alt, point virgule, pour aller vers la gauche, et Alt 2 points pour se déplacer d'un marqueur à l'autre vers la droite. Petite astuce qui pourrait toujours vous servir, comment placer un marqueur qui partirait du début de cette région et qui se terminerait à la fin de cette même région. Eh bien, il suffit tout simplement de sélectionner la région en question et d'utiliser le raccourci Alt majuscule $. Et automatiquement, on voit que Logic a créé un marqueur qui va du début jusqu'à la fin de la région sélectionnée et qui prend par la même occasion le nom de celle-ci. Donc ici, toujours pareil, on double-clique si on veut renommer la région et mettre par exemple, je sais pas, refrain par exemple. Si vous aviez une multitude de marqueurs dans votre projet, et pour plus de praticité, je vous invite à configurer le raccourci qui vous permettra d'accéder à la liste des marqueurs de votre projet. De base, malheureusement, Logic n'en attribue pas par défaut, mais je vous invite à le faire en utilisant le raccourci clavier Alt-K, puis en tapant ici le mot-clé marqueur, puis en cherchant dans la liste, ouvrir la liste des marqueurs et en appuyant ici sur le bouton Apprendre par nom de touche et en utilisant la séquence de touches de votre choix. Vous pourrez ainsi éditer plus facilement vos éléments, mais aussi plus rapidement, et ainsi gagner du temps et ne pas perdre justement ce même temps à naviguer dans un projet qui pourrait faire 15 km de long. Voilà pour ce petit tuto, j'espère qu'il vous aura plu, et je vous dis à très bientôt pour un nouveau tuto.